enggak? Gak usah. Cepetan. Enak sekali ya guys. Gak nyangka sumpah guys. Sip, Marco top. Mix. Kita penyihir ayam jambul. Coba tak bersama. Coba tak arah. Apa? Jangan di pinggir kali atau sungai. Kali? Channel di pinggir kali gimana sih kamu ini? Channel kok di pinggir kali itu loh. Nah, maksudnya hijau. Memang ya guys, orang ini sangat gila. Aduh, di kasur enak banget. Ada sekali ya. Nih. Wuhu. Ini tuh rasanya kayak crispy enak gitu lah. Iya, crispy banget. Bengkok. Lagi dong. Enggak. Aku mana? Aku ratain semuanya ya. Dapat bagi. Udah kita bagi ya. Biar rukun. Sama-sama. Biar adil. Kita bagi. Biar adil dong. Yap. Bentar. Aku pengen tambah lagi deh, soalnya ini banget. Just and oh. Ya kan. Minum. Enggak apa-apa. Minum. Ih, nyengit banget ya orangnya ya. Nyengit, marah-marahan gitu loh. Bercanda guys, ini marah banget kayak raksasa Kak Ros. Udah guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jangan lupa nomornya di deskripsi. Dah guys, dah. Bentar. Kalau ada teman kita gitu loh, diseru
ya. Ya. Dadah guys. Dadah guys. Dadah guys. Antep guys, antep.